Haino hai uanama singsa bwtharmani koktwma kasai phaikha chini mangpili o. Koktwma wngkha Korbuk block bai khopjaknai Koinama kamini Reang Soronarthi o tongwi tongnai 29 umorni Monkima Reang ni mangkwthwi lama o kwlaijak mankha parani lukurok. O patimungno khwnawi nai loge loge no thangwi sogwi kha Notun Bazar ni naimathangrok tei patimungno naicherwi naiwi khorokthamno patimungo kwrwngjak hwnwi romwi twlangkha naimathangrok. Tei naimathangni bwkhaktwi sajakha o patimungno teibo kaham khe naicherwi nainai tei je patimungo kwrwngjak borokno khoroksa phano phiyokjaglak hwnwi sai khwna rwkha chini mangpili o. Tabok bwsa khoroksano twi nai kha bai kwlaijak Monkima Reang ni bihik. Nainidi o mangpili no bahai khe Tripura haste o salbrum mangkwthwi malaimani kasai phai tongo chini mangpili o. আমি তা কইতে পারতাম না। আজকে সকালে আমি এখানে দুইজনে এখানে লাশ দেখছে। কে কইছে, চিনে না কইছে। এরপরে আমি দেখতে চাইছি কইয়া আমি লামাইছে। এরপরে তারা চাপাল দেখছে। এরপরে আমি স্বামী কইয়া আমি কালকে দিনে ও কাজ করিয়া তারা বাড়িতে আইছে আরে। ইয়া, তারা বাড়িতে ঢুকছে। এরপরে তারা রেডি করলে, তারা ফুলারে তারা লইয়া তারা এমনি দম করিয়া তারা হাসছে আরে। এরপরে আমি ভাত খাইছি, তারা তো খাইছে না। মনকিমা। এখানে নি, গ্রৈনাংপাড়া। সন্তান একজন। নাই। কেউ লোক শত্রুতা আছে নাকি? আমি তা জানি না। আপনি এমনি কাজ করে। ওখানে 29 রানিং উইক। সুখের রিয়াং। आपसे बात करी है, पुलिस आपकी मदद के लिए आई है। यहाँ पर हम, जैसे आप तो एक कम्युनिटी बिल्कुल इंटैक्ट रहते हैं, तो यहाँ पर थोड़ा कम आना इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर ऐसा कोई law and order issue होता नहीं है। पर आप भी हमसे जो है, जिस प्रकार की मदद है, वो हम आपको प्रदान करेंगे। इसके अलावा इस केस को हम पर्सनली, मतलब मैं आया हूँ, एसपी हमारे, मतलब SP himself has come, उसके साथ हमारे आईपीएस प्रोबेशनर भी हैं, वो भी आए हैं। तो इसको बहुत सीरियसली ले रहे हैं हम घटना को, और जो भी इसमें जिसने जो इन्वॉल्व रहेगा, उसको सज़ा मिलेगी, ये हम आपको अश्योर करते हैं। और आपकी तरफ से हमको थोड़ी जितनी मदद हो सकती है, क्योंकि घटना यहाँ पर हुई और हम तो बाद में आए हैं, तो जिसको कुछ भी अगर जितनी भी हेल्प हो पाएगी आपकी तरफ से, तो आप पुलिस को काइंडली करिए। Wngna ble? Thik ache, abo kok sarino sir bai, sir phaimo to aringya. Bong to ekjon IPS, IAS, mane to onek ma tani borok to saikuk lakmo se. Bong din ma bruk phaimo tma bo. Mane gotona no ktor khe nung si chole state khe. No para bruk state khe bo nuk tundi to khe chole to khe se nai. To khe bo no tinjon atnang tha chong. Thik ache, police no kintu help le ma khe nai. Ska? अच्छा। आ रहे हैं, क्योंकि हम लोग एक घटना हो गया, इसलिए हम लोग आए, उसको न्याय चाहिए। हम लोग को बोला न्याय चाहिए, जो तीन आदमी को लेके गया चाहिए। हम लोग बोले नहीं सर, सही होगा तो हम लोग, ये होना चाहिए, मतलब जस्टिस मिलना चाहिए, इसे तो बोला। ठीक है, bo naidi he, chingket ma, ta o jeta ang numo, oro purbe anchi question ni oska ain kok bai khe. Hothat khe, hothat khe balai, hothat khe bulaimo. Ska, nung bai ang, ta bo bai ang. Kuno nuk phano le sibo sile, chwng ba ta bazar o, kobo joton bari o, ba je kuno arak nung le, nung bai ang. Ang no thapra ri ha, bwrwi. Ang bo no thapra ri ha, bwrwi. Akhe bo ang no bithi da to ang no tang hi ha, kok kobo. Ang thwi tha. Abo din mano khe sudden provocation es. Abo dikhe goton ang laim se bo. Nchi ha. Ar no klai khna le ke. Kintu roni ro bai phaimo. Bo khe tma. Bong tre bino jeng phono. Tre bino dusai enma. Bini je evidence. Aro nuk tongkhe aboni tre keha no thepha ma he tiam se ska bo no bono khe mo ain basa o. Cha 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 ya khe tre ma khe motorcycle khe ta hui de ya no tha. Maya to ha. Akhe ma bo gotona khe paiye. Gotona poro bo planning khe ha do. Khru bai chungye planning khe ha. Ang brekhe khe khe yo anai. Are de, chwrai khwnai ro jotto, chwrai khwnai ro sni ru di nai di. Para, para chung kau tha to nai. Ake bodin ma para chaya hwai khe. Aini apa phong tu tu. Bono le chung spare khe nai ska. Thik hai? Indem chia. Ake andro police no help khe wan le ke. Thik ase. Police no help ma khe nai chung, chung pho ma tang ya do.